¿qué escondes en tu mochila? Cira, la ardilla, era la más curiosa del bosque. Le encantaba saberlo todo. ¿Qué comían los pájaros? ¿Dónde dormían los búhos? Y sobre todo, ¿qué secretos guardaban sus amigos? Un día, vio a todos los animales con sus mochilas, listos para un picnic. El primero que vio fue a su amigo zorro. Llevaba una mochila de tela roja que parecía muy ligera. «Hola, zorro», le dijo Cira. «¿Qué escondes en tu mochila?» Zorro sonrió y abrió su mochila. Dentro no había comida ni libros, sino una colección de piedras brillantes y lisas. «Son mis tesoros», susurró. Cira se rió con sorpresa. Luego, Cira vio a Berto, el oso. Su mochila era enorme y parecía muy pesada. Berto caminaba lentamente, con un sonido de clic-clic a cada paso. «Berto», exclamó Cira, «¿qué llevas ahí?» Berto se sentó y, con un gran esfuerzo, abrió su mochila. Dentro había un tarro gigante de miel y una cuchara. «Es mi almuerzo», gruñó feliz. Cira se rió tanto que casi se cae. Berto le ofreció una cucharada. Finalmente, Cira vio a Rita, la conejita. Su mochila era pequeña y estaba decorada con flores. Rita la abrazaba con fuerza. Cira se acercó, su curiosidad más grande que nunca. «Rita, ¿qué tienes en tu mochila?», preguntó Cira. Rita se puso un poco nerviosa y miró al suelo. «Es un secreto, Cira», susurró. «Algo muy especial solo para mí». Pero la curiosidad de Cira era demasiado grande. Sin pensar, se estiró y trató de abrir la cremallera de la mochila de Rita. «Solo una miradita», pensó. «No», gritó Rita, y se alejó corriendo, con lágrimas en los ojos. Cira se quedó sola, sintiendo un nudo en el estómago. Se dio cuenta de que había hecho algo mal. Los árboles con caras en el bosque también parecían tristes. Cira encontró a Rita escondida detrás de un arbusto. «Lo siento mucho, Rita», dijo. «No debí intentar ver tu secreto. Respeto que quieras guardarlo». Rita sonrió. Cira había aprendido que la curiosidad es divertida, pero el respeto es mucho más importante.